Nyob zoo, hnub no kuv xav los neb nam ib xub uas maav ntsej muag zoo kawg nkaus rau peb txhua leej txhua tus thiab koj tuaj yaam sib tau cov ua pab kom nyob rau hauv vaj hauv tsev dua. Koj tsis cov me nyuam xiam nyiaj mus yuav cov maav tom tab laj coj los mas koj lub ntsej muag los yeej tau ib yam nkaus li thiab. A las peb los saib ua ke hais tias seb nws muaj dab tsi na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv xav neb nam rau koj tias xub no yog xub thim maav dua ib kua txhuv na. Yog koj muaj lub zos zos uas nws zos npam zaub los zos ub zos no ces koj tuaj yaam siv lub zos zos no coj los zos cov kua txhuv no tau lawm. Ho yog tias koj ho tsis muaj no ces koj kuj tuaj yaam muab cov txhuv no coj mus tuav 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 ntawm koj lub tshuaj khib kom nws tau ib co txhuv zoo li no na yom, ces koj xam maj muab coj los do xyaw dej me ntsis phwj au khej cov kua nkaus xwb. Yog li ntawd hnub no na yom, kuv muaj ib qho uas kuv twb do tau nyob rau ntawm no lawm thiab. Nws pes cov kua txhuv li no na yom, pes cov kua txhuv li no, yog li ntawd kuv xav muab cov kua txhuv ntawm no coj los rau ntawm no li no na, rau me me aiv li no tso. Thaum kuv muab cov kua txhuv rau rau ntawm no tag lawm ces nws tseem tsis tau muaj cov kua txhuv vam kheb khub na yom. Kuv thov muab ib qho txhuv ntawm no coj los rau rau kom tias do lawm nws muaj cov kua txhuv ntau ntau rau na, ntau ntau rau. Koj nug hais tias niam laus cov txhuv ntawm koj es yuav tsum muab tsau los tsis tsau na yom? Yog tias koj siv lub no paj ces koj yuav tsum tau muab tsau na, ho yog tias koj tsis siv es koj cia li tuav cov zoo li no xwb no ces koj cia li tuav xwb los nws yeej tau ib yam nkaus thiab. Ces kuv muab hais ob diav yogurt na, hais ob diav yogurt li no, koj yuav tsum tau siv cov yogurt thiab nws pes txim xiav na na. Tom qab ntawd koj muab do kom nws sib xyaw daws li no, lawm koj yuav pom tau tias cov nwb ntawm no nws sib qhaub kas tas li no lawm na yom, ces koj ntxuav koj lub ntsej muag kom huv huv lawm koj rho koj sab tes no coj los npuab li no na. Yog tias koj lub ntsej muag hiav hiav lawm, koj tsis pom qab tias yuav ua li cas rau koj ntsej muag thiaj li dawb mos tau ntawm lub sij hawm ua sai, kuv neb nam lawv hais tias kom koj siv tshuaj thiab koj ho siv xub mav no rau saum koj lub ntsej muag, nws yuav pab ua rau kom koj cov hiav ntawd nws ploj ntawm lub sij hawm ua sai dua li koj kheev siv tshuaj xwb. Tom qab thiab koj mav koj lub ntsej muag no tag 20 30 nas this dhau pais lawm, koj tuaj yeem coj koj lub ntsej muag coj pes ntxuav tau lawm na. Thiab tom qab koj ntxuav tag ces koj yuav tsum tau npam nplus kiag koj lub ntsej muag. Xub ntawm no kuv neb nam rau koj hais tias koj tsim nyog ua thaum koj yuav pais pw na. Yog thaum koj yuav mus pw lawm ces koj mam li siv xub no, koj siv tag nrho ces koj pleev kiag tshuaj rau xwb. Ob lam, kuv yuav mus ntxuav kuv lub ntsej muag tag kuv mam li los pleev tshuaj pub rau peb txhua leej txhua tus saib na. Tom qab thiab koj ntxuav muag tag li no lawm ces koj muab koj lub ntsej muag so kom nws tsis txhob muaj muaj dej lawm na, ces koj pleev kiag tshuaj rau tag nthi lawm. Xub tshuaj ntawm no nws kuj yog ib xub uas hu tias xub tshuaj ntsuab no na. Muaj lub npe hu tias Mbilona. Cov tshuaj hauv no ces koj yuav hub xwm tias tsis zoo ib yam cov tshuaj thiaj pha lim tawm hauv hoo nga los, koj tsis hub xwm li ntawd vim nws pes xub tshuaj ntsuab. Lawv koj muab ib qho tshuaj ntawm no coj los pleev lawm rau saum koj lub ntsej muag. Qhia koj tias yog koj siv li no tas li tas li yuav ua rau koj cov hiav na yom nws pawv ntawm lub sij hawm an sai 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 tau lawm na. Lawv koj muab pleev li no rau saum koj lub ntsej muag lawv koj mam li mus pw na. Yog hais tias koj pleev lub tshuaj no mus lawm ua rau koj lub ntsej muag dawb mos zoo nkauj, txhob nov qab na, nruab hnub. Yog koj tsis xav koj lub ntsej muag rov qab dub tuaj no ces kuv neb nam hais tias kom koj siv lub kas daj ntawm no nyob rau nruab hnub na. Lub kas daj no nws yuav pab ua rau tiv thaiv cov tshav ntuj xeem UVA thiab UVB tau zoo heev li. Kuv xav neb nam kom koj siv xub kas daj thiab nws tsis muaj hoo phwb na, rau qhov peb lub ntsej muag tab tom muaj teeb meem ces yog tias peb siv cov kas daj hoo phwb ntau ntau los yog tias peb maj maj siv nws yuav ua rau peb cov hiav thiab cov pob ntawd nws zoo tsis tau ntawm lub sij hawm sai. Xub ntawm no nws pes xub kas daj nab noom na yom. Thaum lub sij hawm koj siv nws yuav pab ua rau kom koj lub ntsej muag zoo nkauj tau ntawm lub sij hawm sai thiab tsis tag li ntawd tus tshuaj ntawm no nws muaj cov kas daj 50 SPF nce pais nyob rau hauv na, thiab nws tuaj yam kas daj tau pab mam li tias 8 txog 12 xuab moos lawm ntawm ib hnub. Txhob nov qab na yom, tha kas daj ua ntej thaum koj yuav tawm hauv vaj hauv tsev pais pab mam li tias 3 txog nas this. Qhov no yog kuv tha npam tias tshooj na, tab sis pom qab tib na, khwv koj tha khwv koj yuav tsum tau tha kiag lub no xwb na nyob rau hmo ntuj na yom, lawv nruab hnub koj mam li pleev lub ntawm no rau na, ok. Yog li ntawd koj txhob nkag siab yuam kev na yom. Thaum lub sij hawm thiaj kuv siv los kuv muab nws sib tshooj sib tshooj li no rau koj saib na. Yog tias koj xom cai xav tau no yom, xev no 120,000 xwb na, muaj muag nyob rau teb chaws Nplog, Thaib teb los Suav teb, Nyab Laj teb thiab Amelikas teb kuj muaj ib co tua thais yuav peb muag thiab, nyob rau sab Fab Kis kuj muaj qee leej viv ncaus uas kuj muag kuv cov tshuaj ntawm no thiab. Yog koj xom cai xav tau xev kho hiav txog nov qab no yom, tiv toj kuv tau li cas, los yog tias koj a txab sau koj tus npawb xov tooj hais tias koj xav tau nyob rau hauv qab qhov clip video no, kuv thiab team ngam mam li teb koj, peb npaj txhij uas yog xa tshuaj rau koj tus kheej. Yog tias koj xom cai xav paub xav lab zoo zoo no txhob hnov qab tiv tam kuv page Messi Lub Txhab Siab, los yog hais tias tiv tam kuv tshooj YouTube Messi Share tau ib yam nkaus li thiab. Yog koj xav mloog ib yam dab tsi koj xam maj comment hauv qab no tau ib yam nkaus li na. Kuv thiab team ngam mam li teb koj. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua lwm clip os, bye bye tsa.